fy hoff gysylltiad cwpan rygbi'r byd yn ddios oedd Awstralia 2003. Fe nath BBC Radio Cymru ddanfon fi mas na am 6 wythnos i ddilyn y gystadleuedd. Felly oedd gofyn i fi ddarlledu camp lawn ar ddiwrnodau y gemau, a wedyn cyflwyno ambell i eitem ar gyfer y rhaglen newyddion pos cynta. Nes i fynd ag aelodau o garfan Rygbi Cymru am drip mewn balŵn, hot air balŵn. Pwy drwyodd lan? Mevyn Davies, Stephen Jones, Alex Popham a Shane Williams. A wedyn oedd y dyn bach danio'r fflam a offa ni a dechrau ni godi a chodi. Mynd yn uwch ac yn uwch a dechrau gweld golygfeydd o gwmpas Canberra. A wedyn oedd Stephen dechrau pwyntio ambell i le mas. O, Capitol Hill fyna. O, Mevyn yn gweld rhywle bach arall ac yn ymateb. Ie. O ie, ar maes cenedlaethol. Ie. Am ddylesu, mae hwn yn amser da nawr i fi dynnu'n microfon mas er mwyn cael ei ymateb. Stephen, esbonia, beth y ti'n gweld fan hyn? Ie, mae'n neis, mae'n hyfryd yn dwi. Dechrau'r cyfweliad. Ac yna, dechreuodd y werthyn. A werthyn. A werthyn, a gathau bwl o werthyn. Am ddylesu, oh, come on, Stephen. Rhanna'r joc. Be, come on. Rhanna fe, beth yw'r joc, a fe. Edrych tu ôl i ti. A fe, edrych tu ôl i ti. Pan edrychais i rownd, dyna lle oedd Shane Williams ar ei gwrcwd ar weilod y fasged yma, fel ebol newydd enni. A'i ddwylo yn cydio mlaen i'r fasged fel hyn. Oedd e'n wyn, oedd ei knuckles e'n wyn. A wedes i, Shane, beth sy'n bod y chan, coda? Ti'n colli'r golygfeydd? Mae'n oesau di mynd. Mae'n oesau di mynd. A wedes i, coda chan? Mae rhaid ni fe lawr. Mae rhaid ni fe lawr. A dyna'r eiliad, wnaethon ni gyd sylweddoli. Ond yn fwy pwysig, wnaeth Shane Williams sylweddoli i fod e yn cael o fan uchder.